Ӳссен эсӗ кам пулатӑн? Ҫак ыйтӑва пӗчӗккисене утма пуҫласанах пама тытӑнаҫҫӗ. Пӗрисем космонавт, теприсем ташӑҫӑ, виҫҫӗмӗшсем ветеринар пуласшӑн. Хӑшӗ-пӗри вара кун пирки пуҫа ҫӗмӗрттерме васкамасть. Пулас профессие суйлама халӑхпа ӗҫпе тивӗҫтерекен центр ӗҫченӗсем пулӑшма пултараҫҫӗ. Вӗсем ҫак тӗллевпе ятарлӑ квеста шутласа кӑларнӑ. Чи малтан унта Бригантина лагерьте канакан ачасем хутшӑнма пултарчӗҫ. Ӗҫпе тивӗҫтерекен центр ҫулсерен ҫул ҫитмен 4000 ытла ачана йышӑнать. Вӗсем ҫуллахи вӑхӑта усӑллӑ ирттересшӗн, пысӑках мар пулин те тупӑш илесшӗн. Ку профессисем пирки ытларах пӗлсе малашлӑх ҫулне суйласа илме те пулӑшать. Сегодня мы решили провести профориентационный квест. Ытларах чухне ачасем компьютерпа, ӑс-тӑнпа ҫыхӑннӑ ӗҫпе кӑсӑкланаҫҫӗ. Анчах та вӗсен ятарлӑ пӗлӳ пулманран эпир ҫамрӑксене уҫӑ сывлӑшра ӗҫлеме сӗнетпӗр. Вӗсем хулари урамсене тирпей-илем кӗртеҫҫӗ, чечексене пӑхса тӑраҫҫӗ, шӑвараҫҫӗ, ҫумран тасатаҫҫӗ. Пулас профессие центр ӗҫченӗсем вӑйӑ мелӗпе суйлама хӑнӑхтараҫҫӗ. Квеста шӑпах ачасене тӗрлӗ профессипе паллаштарас, вӗсене тӗрӗс ҫул ҫине тӑратас тӗллевпе йӗркеленӗ те. Ҫитес вӑхӑтра ӗҫ рынокӗнчен хӑш-пӗр професси ҫухаласси куҫ кӗрет. Ҫакна Соня Архипкина лайӑх ӑнланать. Пулас специальноҫ пирки темиҫе ҫул каяллах шутлама тытӑннӑ вӑл. Квеста хутшӑннӑ май хӑй шухӑшӗ тӗрӗс пулнине ӑнланса илнӗ. Пике медицина енӗпе каясшӑн, хирург пулма ӗмӗтленет. Тӗнчере миҫе професси, хӑшне суйламалла? Ыйтусене ачасем вӑйӑ мелӗпе хуравларӗҫ. Йӗркелӳҫӗсен сӑмахӗсене кашниех ӑша хывни сисӗнчӗ. Хӑшӗ-пӗри копирайтер, визажист, энергетик ӗҫӗ пирки илтмен те имӗш. Пуласлӑхра вӗсен ҫулӗпе кайма хирӗҫ маррине пӗлтерчӗҫ. Ӗҫпе тивӗҫтерекен центр профессисемпе ачасене ҫулталӑкӗпех паллаштарма тӗллев лартнӑ. Квест мелӗпе пӗрремӗш хут усӑ курнӑ. Унӑн малашлӑхӗ пурах. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Юлия Иваженина, Андрей Шоклев.